Umlapher High School asai hem along give and take policy aputhak hamphang asong lapen rat do-an chingki chethanpon. Chinthong havar Umlapher High School asai hem along ITPKA, KSYC, KSA, KNCA, SYJ, AISA, RYA, AICCTU, KA, KISS, NIR, MAN, SRA, MIX, AIPWA, CPIML, Liberation, SPC, SDC lapen kaprek kaprek asong atum pen chingrumponsi give and take policy aputhak tongsekot pen chingki chethanpon. Lasonsi pirthe along phurkimo penta longle phelang alam ke lake non lam kimi kali, lake phurkimo along ta kedo pame. Lasonsi non malom Meghalaya lapen West Karbi Anglong along longle alam ke keklang pen penang an hamphang asong lapen rat atum non kacharibom mate Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma kapangdakpon give and take policy along ke chedondun thekthe lapen jongsi labangso give and take policy jongsi non kevangji 15 August aphrang pachunponpedet pulote Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang Karbi Anglong arlo me akar kethur ahut adai che-envek nangji pura hamphang asong lapen rat atum pen than pachinipon. Lasonsi labangso kachingki kachethan amei along kachetong do-an abangphu bangphi lake KSYC ameiphu Minarson Phangcho, kongchunbang Edison Tokbi lapen social activist Litsong Rongphar, ITPKA General Secretary Sarsing Ronghang, Financial Assistant Siim Rongpi, Advisor Harmon Ingti lapen Karbi Anglong Autonomous Council abarim EM Robi Kumar Phangcho, ASDC social activist Sarsing Engleng lapen KNCA akongchunbangpi Protima Inghipi, KSA Lumding Road pen Sumit Timung, KSA Inglongpho Chinthong Head Branch ameiphu Khorsing Rongpi pen danglok kongchunbang Sing Ronghang, All TY Students ameiphu Pramod Sagra, kadokave political leader lapen hamphang asong atum pen hadak kesung arat aphan ning pathetekang. Nelitum dak la Chinthong havar si kedo, Chinthong havar abang dak non malom abang kadik dak sai abangke give and take policy abangsi itum dak dolo. La give and take block 1, block 2 longle abangke Meghalaya aphan kipidetji lapen 15 August aphrangsi labangso longle kipidetji pu abangsi ilitum birta longlo. Si halaso birta humri si pini dak la isi amei siklo, laso amei along sangsi tongdun abangsi nelitum vanglo. Lasi laso along abang jasemet pet kipuji abangke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ke arnivang karcholok, arnivang karcho, arnivang kachoro, laso ateng pulote longle ateng bobe, khei ta sungse, council ajakong ta bobe, lapen kaprek kaprek akesung ta ave pu ateng arnivang kerolok. Lapen anpar abang ta pini mass joining lapa ansi keklemlo, pini Assam angkangpi along ke bang jok along ison along bak district along ta la-an mass joining keklem abang avelang. Pini central ta la BJP, lapen state ta BJP, ladak council along ta BJP, lata havar 26 ta latum si kehai, town committee ta latum, latum LAMPS along ta latum, tame pini ke nangli mass joining keklem pini dak give and take la longle phelang kangbo along nangli lamthe si lam ningje apor ave. Mate alangli lamthe kedamtang apor kepilo, alangtum election chepahai ke mate kanghu benok election kehai ma. Arjume melo. Lasi laso along abangke labang lapen adunthu abangke labangso sorkar detlang ho, pini longle pen anparta monit si kejorpo anang dengke. Pini give and take jongsi pini block 1, block 2 jongsi pondet pulo tangte ladak kedo-an akhei aphan Meghalaya pondetpo ke. Meghalaya sor aphan si pini dak monit kejorlo. Non detang laso sorkar lapuson. Lasi laso along ma jasemet pen nelitum kipu kangtung abangke, nelitum ke pini longle phelang aphan lok si kedamtang apor pen chesong, lasi laso along abangke komat aparty si keklemlo, komat asong si klemlo, komat abangphu si klemlo, hala abang itum kelang kalang nangne, pathira pathi nangne. Lapen laso along abang katherak meme nai lapen ning ipung abangke pini ladak give and take policy abangke pini dak alam kithepiklo, 15 August aphrang abangke labangso longle Meghalaya kepondetji pu alam dolo. Halaso along abangke non ahokpet abangke to government along cheraplo, council along cheraplo, lapen alangli deputy speaker lo, Abhijit Kro kehai abangke, lapen alangli BJP aparty pensi kemano choklo, nelitum bujilo, chinilo. Sitame pini alangli abang nelitum ke cheklangno daklo, involve dokoklo, arlo pen klemvoi nangpaklem long aso nangpi ta chok. Ta non abangke alangli arong arong adon adon damsi, arong arong adon adon damsi dunri, klemri, lapen anparta me chesongdunri lapen adun nangne, lake give and take lake thang alam ta ave, thang alam kida ave, lake thang theji pusi pu. Hala puson abangsi rat aphan pamanghu thulong panu thurong si pini dak mei along nangpachetongde lapuson klemthu. Lapen anpar abang ta katherak meme ning jangje meme abangke kilulo ma kerelo ma. Mane kachini dong kachini ta ma. Ilitum abangke havar 26 Karbi Anglong akangpi abangsi Ambani lapen Adani aphan ke longle pipe. Lapen jasemet pet la solar project aputhak 18,000 bighas labangso longle abangke netum ke pipe lapen pimo ave pusi itum kachesonglok. Tangka maha chebanam mekri meklang pen aduk abet pen ka arni pen itum kachesong. Tame non abangke Abhijit Kro kiputhu abangke pini Chinthong along abangsi alangli ke welcome lo dak solar project nangpi noi pu. Abhijit Kro longle ladak konatlo kedo ke ho. Abhijit Kro alangli pini ladak Karbi Anglong alongle 18,000 bighas alongle pini solar project aphan pipo pu kaningjeji abang alangli komatlo. Lasi jongjong ladak neli Abhijit Kro pen ahut isi neli konane neli election kethurdun nane ha pathura pet hala abang neli mapang thek nangne. Pini neli dak neli lam kaningje ke inut Karbi lapen arpar abang ta nelongle phelang kacherai nangji abang pu ahin pensi neli dak neli pini lamthe chepaklang chot. Lasi laso along abang ke give and take policy punoi lapen labangso longle phelang alam ke abang lake mentu net ta lake nelitum ke kroi kroikre lapen inchi isi pithekthe pu kehang kong kaningjever. Netum ke khei chinghon, netum ta Karbi pu kachibuer atum pini dak longle phelang kepon ponon. PGR VGR alongle nong nangtum chepajok thekthel, Assam angkangpi along tinong pini eviction keklem ta Karbi Anglong pini eviction klem thekthelang. Halahai chelangdunji apor avesi pini ke kachesorsa lapen kachepanghu, kachepapanghu along abangsi apor kachepadam nangkim Karbi Anglong atum. Lasi halaso abang ke mentu net ta lake nelitum ahin pen ke kroikre. Nelitum kalilo, Karbi arat ke labang ke kroikre lapen Karbi arat ke lake chechakche. Lasi laso along abang kenangsot pulote lake sodak pensi labang kachesongpo, kachesong angdeng abang lake chethan thelo, kosong angdeng chesong ma. Tame kachesong abang ke isi angdeng prekjak laso along abang do. Lasi Team Karbi Anglong ahin pen non malom aphan, alomso aphan joining program ta ingtontha. Lapen la kacharcho abang ke thangbak be choro lo pu pen pusi la ser ahon jabe toksi la kachoro abang labang ingtontha. Kopi apotsi kachoro ma, kopi athesi choro ma, hala la-an kachoro, arnivang Thanksgiving, arnivang kachoro a program kedeng ateng pulote Karbi Anglong atum ke anuttin a Karbi ta lake ekdom longle langbung longsak jok thotlo. Anuttin akangchir chechak abang avelo. Anuttin alongle ingbo abang avelo. Anuttin avi bu abang avelo. Sung abang avelo. Apran dam abang avelo pu ateng lo. Ini lapu jo. Ek police aputhak pini ahok kalilang pu kedamtang apor West Jaintia Hills pini Jirikindeng an pini election bikok halai komatlo kante hala atum mek charun de. Pini Meghalaya along pini haladak representative atum dak MLA atum pini alum openly statement kebi that within 15th of August, the give and take settlement will be, mane, pupo settle po, lapen laso angbong abang ta ladak kopima an abang ke alangtum klardak pen labangso longle abang ta itum give and take abang ke itum abang ke puthot thu Meghalaya aphan chelongthupo pu alangli klardak atum non ningje tangte tapi hala ke alangli nangchingki ke hala ke nangchingki ke kelang roplo. Pini Amit Shah aphan pini Himanta Biswa Sarma chingkidam. Karbi Anglong arat aphan pini komane aphan inut aphan kachingkiji apor pini doma. Chingki ta chingki ke lapen kachingki chethan chethan amde. Lasi halaso abang ke pini labang ke give and take policy aputhak lake council aphan nangchingki kelang lapen thang angkan ahok ave pu hala abang ke alangli konat apirthe si kedo ma. Karbi Anglong longdong kedo kalidet ma. Patumi het ta hala Tapat along Karbi Tema Hidi sok thai hai pusitame chomang atum phu pilak bar pilak lason si. Lapuson sai selo athe non abang ke ladak abang ilitum kapangthek nai abang ke Assam government mate Assam police pen thangnat kerai lapuson ta avedet. Assam police pen thangnat kerai avedet, nani jongsi lam kedo pulote hadak arat atum thurpak ke nangpudet, malomso thurpakpo, arjapun prokpo hala chonat kerai lapu avedet. Pini jongsi ahokpet jongsi border demarcation halaso abang jong settlement jongsi pedoji pulo tangte pini Tapat along, Mukroh along, pini ha ta Khanduli along along tinsi akungkung outpost bithip nai. Ta pini dibedet pi apotlo. Athe pi abang ke pini la give and take policy ke lake jasemet ke Himanta Biswa Sarma amethang jongjong ale lapen amethang lake business isi a deal laso give and take policy ke. Lasi laso aphan abang ke council kachari atum ke lake kaita dak kachari bom a EM, MAC atum ke labang ke lapen CEM atum ke nekeng pak arum si kedo pu chiji nosi pini give and take policy la-an a decision pini isi MOU chesign det aphi ta pini council aphan ethe arju dopde kelang plot lapen Karbi Anglong song hamphang dopik, songjapo dopik ta chingki dorde pi apotlo pulo tangte pini kelang plot lapen kelang rem halaso apot. Lasi halaso abang ke kachepangmanghu ave pen, kacheparting ave pen, kachobai ave pen abang jasemet pet labangso longle keraiji aphan kopima halabangso rat det thurpak non lapen non ladak la Chinthong ahavar kedo lapen dak Hamren puno lapen Jirikindeng la Karbi Anglong, West Karbi Anglong angkangpi atum an abang ke longle helo jasemet pet echethe lo apotsi non apor abang ke la longle aphan abang ke nangbar melo. PGR alomso lapen la give and take alomso hala pu pen loksi pini nangkonbom nangkonbomsi pini eli kengpak chibi athai vetanglo lalo jasemet pet ke. To, pini nelitum dak KSYC asong pen nangchetongdun labang ke give and take policy aputhak lo. Nelitum laso aputhak kaki mata cherop toksi do longle phelang along abang ke hala PGR VGR pen chenglok mate non ta give and take policy pu tame longle lo. Sitame ilitum abang non kechini kenangsot abang ke lalo. Itum kelonglok alongle si bang aphan kechipi nangji pute lake chethe bang aphan chipi ateng lo. Lasi nelitum abang ke mentuni ta KSYC asong pen ke laso longle pidetji pu ke chechakche. Atumi hejong kipulo, hala Abhijit Kro, MAC ake hai dak Chinthong MAC along kipu abang ke. Dak ke inut bang politics si kepathe thok alangphan election kehai aphan si pusi kipu hala dak. Tame netum dak KSYC asong me, konani ke election kepathuji aphan puke dak mathathe. Ako non ta dak kaprek AICC do, CPIML do bang chingthur pusitame netum abangke ladak pen abangke isi solidarity si itum kipidun chot. Mane isi common platform lo putangte itum akemang isi vet lo putangte nahok pen achesong me. Lasi netum abangke thithi burbur pusitame longle longke agency ta pithekthelo. Lapen ladak abang kaike mat Karbi Anglong arat kecherok tok lapen aning kehang abang lapulo. CM Doctor Tuliram Ronghang kehai nangli Karbi Anglong arecho lo putangte chinghonduk putangte haladak Meghalaya Deputy CM ta ningjelo je dak abangke non 15 August aphrang ke alanglitum statement mane final kuripo laso aputhak. Sitame kopi pusi Ronghang asangho nangli kopi pusi ithe bak ta statement pehaidetlo, dak ke chuneng bajir ta pi ahir tame nangli klardak tha. Tame arnivang ta news along pilo hala Karbi, pini kaprek kaprek along tame itum theklong, hadak vangve aphrang tame itum hadak theklong. Lasi kopi chondetlo lason ke. Lasi laso bangso aputhak ke netum ke thithi burbur chesongpo. Konane election kepathu kehai aphan ta ho. Komane dak Litsong Rongphar election kethurtang ta ho. Komane CPIML tho, konane CC itum, I don't care. I don't care ke. Lasi itum ke dak ke Karbi Anglong along le jok nangpo la-an avelo, focus dak itum kevang chot. Komane election pathu kehai aphan ladak pu ke la mali netum ke straightforward person netum ke. Dak ke komane aphan jok plot nangji pu la avelo, longle jok nangpo la avelo. Give and take policy along abangke, a policy ayat pudang avelo, laso alam abang pavedet tha to. Thek ma? Jongsi thek putangte nanglitum aphan, netum abang sera pohu pen nanglitum aphan nang-archui. Council atum aphan kopi pusi nangtum labangso apot serious matter en thekthedet ma pu. Kaike mat kachesong nang arnivang thithi burbur kachesong. Angko kaprek kaprek asong atum aphan ta ne kipu kangtung kali, sitame statement chepaklang tha kadokave atum ta. Kaike mat kachesong atum abang chesong ver ongke pini thudet. Netum along chesong atum si le duk tahai. Tame kaprek kaprek laso apot aputhak statement chepaklang tha. Angko non hejong ta hala kaprek along ta eviction suli bom. Sitame dak Karbi Anglong people eviction suli sidet. Angko je hadak abahera pen eviction lo sitame Karbi Anglong ta nanglo dolo. Sitame inut bak ta koson koson ma putame itum along abang avedet ason ting ar osi theklong. Lasi Karbi Anglong along le thek ulang bang aphan abang rup long puta itum ka arnivang ta lason lo chithik me ma. Lasi ning pungpik lapen ning kangpik lo laso aputhak ke lasi chujeng barjir pu kali alam lo. Chujeng barjir bonta alam longlelo, dak ke longle pi longlelo. Lasi itum ke KSYC ahin meni clear lake. Non hejong hadak Tapat, West Karbi Anglong along mat tame hadak Chomang atum pillar an tame thengdam lapu laso alam thekthak pu nangli pi klardak puji rat aphan. Laso alam lo. Amane border issue masi a problem hedi council asar henon anda final kuri thekthe lapen thekthedet ya. Itum abangke hangponglo rat aso atum ke lake. Alangtum klemkle din itum ke kipudun nangji atum lo, itum ke opposition ke party kali sitame itum ke song atum ke kethan pachinidun nangji atum. Lake netum ke chokche de jongdak pu lake. Pacheplang ni pacheplang nang, pasor saring pasor saring mo thekthedet thekthelo. Lasi cheklem tha council asor labangso aputhak la. Nanglitum bidi suri nangji lapen kopima monit dorkar nangji tame nanglitum aphi ke netum ke ingchin arlong ateng si nang-arjap dunlo pu kaike mada ne so bangso along ba netum kaike mada pudunlo. Tame council asor labangso along statement ko mane a step abang deng thekthedet iti kopi pulo. Lasi itum abangke arnivang ta lason kepho nang ke itum ke not only first time lake. Aphong tin ta dolo, aphong tin ta dolo. Even dak itum Hojai border along anta dak dolo. Inter district border, inter state abang aphi alam lo, inter district anta labangso problem do putangte koson lo lake. Lasi party song chepathe onglo, Karbi ta sapso chepathe tha ho, council atum. Sapso bak chepathe tha ho. Nanglitum abang chesong ahilo, sitame netum aphan abidi sori nangpidun tha. Nanglitum party along dokok chesong haihe, sitame netum ke chesong, itum ke netum ke ridilo. Karbi akhei kosonsi karjap nangji ma. Thithi burbur tame netum chesongpo. Lasi nangtum aphan klardak alam netum abang song chepathe thipin men Karbi pu chepathe si netum la. Neli Edison Tokbi pu pusi ne Karbi pu pusi Karbi alongle phelang. Ma Karbi kopima kesung. Thithi burbur netum chesongpo. Lake klardak alam lo lake. Lapuson athaksi kedamtang ahut Mukroh along ta penang la longle alam kipen kethi abang ta dolo. Lapuson athaksi hadak bai non safety aphan abangke police atum check post tame bilo. Lason athaksi non lapu Hawang anat ta longle nangpet loklo. Hadak lason athaksi council atum abang initiative che-en nangji pu nanglitum ahin pen kachiningri pon doji ma? Chiningri mane itum a-condition abang ako ladak ta prek sudak lepo. Mane pupi ta council asor aphan pu nangkok ti. Kipu nai abang ason lo. Mane hadak isi safety aphan mate inut abang ako thi thu nanglang ma pu ya. Ne laso question ne batai dolo sobo kaju. Thi thu nanglang ma. Ini thi lote hangjo pu lason iti ya. Itum Mane kachesong lo kadokave lason titi ke lasi kachiningri kangtung, nanglitum aphan nelitum ahotur pu nangchemathari lapen nanglitum aphan nangsorsar pu mathari. Lasi isi nangchiningri kangtung abang ke nanglitum aphan labangso along kaike mat initiative en pameka pen Karbi akhei kacherai longle phelang lapen border issue abang kosonsi kacherai thipji ma pu ke nanglitum along nelitum ingchin arlong ateng si nangarjapdun klukpo. Lalo alam abang ke. Itum aphan choro lo, pini dak nelitum along chetong thekpo. Ahokpet abang ke nelitum dak nanghumri abang ke lalo, jen pini dak longle aputhak alam dokok. Lasi laso aputhak abang ke nelitum kroidunde. Apura Block 1, Block 2 alongle aputhak ke nelitum ke bang han pidaji pu abang ke nelitum kroi masi kroikre. Laso aputhak ke. Lasi pini pen nelitum dak ahokpet pen nelitum ke pini pen lo, la pini nelitum nanghumrilo apot pini pen ke nelitum charjapdun thipji. Lapen ako nelitum abang ke CM Tuliram Ronghang ta chipulo, jen nangli nelitum dak dharna do pen lapen protest pen nanglile nelitum aphan nangthengji nangchokji ta nelitum ke pherere lapen nangbeng ta chok, nangtheng ta chok. Bonsitame nelitum ke pini pen ke dak ke nelitum ke chot thipji. Lapen council sor aphan ta lasi chiningrilo, jen dak longle aputhak abang ke nanglitum ta nangchari komnunte me keparji pusi neli ahin pen chiningrilo. Lapen kadokave kethe kini atum aphan sitame neli ahin pen chiningrilo, jen laso aputhak ke nanglitum prapjin pen action an asonte me uparji pusi neli abang ke chiningrilo. Lapen nanglitum ahin pen non kevangjilang arni kachesong lapuson kedeng ponji do ma? Kedeng ponji do, lasi non nelitum la dak Karbi Anglong organization do-an atum nelitum chingvailang, ladak si nanglitum aphan kurang thanthu thekpo, komantu apor tong nelitum kethik ponji ne, labang ke nanglitum aphan mo nelitum birta nangprijim pon thupo. Lapen pini dak Umlangpher along nanglitum nangkehumri pen ladak Karbi atum bang ko-ansi chetong lapen bang akhei ko-ansi chetong? Labang pulo tangte pini ilitum ahokpet abang ke ining duk do. Athe mane ke pini nelitum la-an khelo pen nelitum kevang. Diphu pen do, Dokmoka pen do, Buklia pen do, Dengong pen do. Bonsitame dak nelitum nangpale pen ke dak abang ke Karbi abang ke chetheklong-edet. Pudam pulo tangte dak ke Nepali si chetheklong bisi. Lasi non nelitum angko puthot nelitum abar sai dengthuji. Laso ahut abang ke kadokave ta don adon tin pen inut inut bak nangba asonte, la-ansi nelitum ta chesong aphan ejakong thepo pusi public aphan iri chiningrilo. Kadokave. Karbi Anglong pen Sing Rongpi report, North East Karbi Live.